Les habla Julián Gavanzo y vamos a ver este ejercicio en 4/4 que vimos la vez pasada. Entonces, para hacer un repaso breve de esto, vamos a contar con el metrónomo. Ponemos el metrónomo en 90 y lo ponemos a sonar. Entonces es así. Ahí va. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 tan, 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 tan. Si no pudieron hacer el ejercicio para recordarlo, entonces hagamos una cosa. Ponemos el metrónomo en 50 y le subimos de 10 en 10. 2, 3, 4. Ta, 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 tan, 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 tan. Listo, 50. Ahora en 60. 1, 2, 3, 4 y ta, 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 tan, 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 tan. Listo. Ahora 70. 1, 2, 3, 4 y ta, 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 tan, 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 tan. 80. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 tan, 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 tan. Y 90. 1, 2, 3, 4. Ta, ta.